Ma blige argile ou la gueule au feu de cornan. Leur chanson divertissante compose de blâmant. Zo gwener himiner yowan, zo un tamik friand. A ge wede wede di vestres e wido berles. An diwez oan tom hardi a galar tezi, me garje me mestrezin galou de possedi. Kous gad ganar an ons vaz, me brinche d'ar nabit. Hag pe war hans gwedous pen me dous en ar an gwen. A hiet isreioutan hag ar teian, ar botre da zo fragil fiout men un alan. Mez ma vijen krog barz an arant, hag ivi barz ar mizer. Ma te mei me dous mirage un affaire. Entredig hag en niger du mand a gousket, un orij o vo pren an antren an ilfetket, mez mi oreille voyan do jech an gorden. Me hamzo huel barz en pewar distaj. Entredig hag en niger ia se mon ibost, i vestres oa enon pel bras de zigortos, har saetam mignon, red vod arti wiskan. La ke en noti an ur ban ur leve an muur skan. Di wisket botol wer o just o kor a vesten, la ke en ur ban ur jechom war a gorden, ur himiner a dridi a bob ma huede. Ah, hi de jech an gant poan braz beteg an drie d'estaj. Ah, hi et isreioutan hag ar teian, me dir vrer zo a riskouiz n'en allan ket jechan. Me dir vrer zo a riskouiz n'en allan ket jechan. Ma nor ket e huit krapal ruinon gav o goasan. Manor que les huit krapal ruinon gavo goasan. Ah, zer ivren esclos a govon ni repos. An diwar l'air beurez a vrom an beurimat, e wid l'oskar pokez ket miner la wiskan idiat. Pa waloske de gordon ar himiner redi. Ma oazav de hu ar neandri a ru. Darnesko e bahado a darnalsko e dour, ne wie ke pokez ket miner a beler klajitiour. Achetu e gomans de redeng vel an den diskianten. Ol chasse gigerien war i lerner vanden. Chetu a ze ar profit neus bet ur himiner, an eiet de avis revreur vriat a voger, hag an set a potre diovan ka rui keminerian. Fiet ke barz ur merhat pe ur tap un certain. Ur merhat zo gode se rezat, fiet ke nene potret. Ouz en o c'hoar zindokat diwar ur eio gwar.